Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 3. Cymhwyso integru wrth amnewid. Dewis yr amnewid. Weithiau byddwch ddim yn rhoi i chi yn y cwestiwn beth sy'n angen i chi amnewid. Felly mae rhaid i chi feddwl yn ddwys i weld. Ystyriwch y cwestiwn yma, we bydden ni'n amnewid y bracet sydd i'r pŵer 4. Gallech chi fod yn lluosi hwn mas. Mae bracet i'r pŵer 4 yn rhoi 5 term i chi, a wedyn lluosi popeth gyda x cube. Ond ni'n mynd i ddefnyddio amnewid. Felly ni'n mynd i ddefnyddio'r bracet, cymeryd i bedol fel x sgwar plus 1. Felly differi hwnna a mi roi du dx yn haflu 2x. Neu x yn haflu hanner du dx. Felly, ni'n gallu gweld nawr, ni'n cymeryd un o'r hanner un o'r x's yma, a rhoi hanner du dx yn ei le. Felly, u yn lle yr x sgwar plus 1. Mae angen i newid yr terfannau, felly os di x yn 1, bydd 1 sgwar plus 1 yn 2, felly bydd u yn 2. Os di x yn 0, bydd u yn 1. Felly, ni'n gallu gosod yn lle'r 0, ni'n gosod 1, yn lle'r 1, ni'n gosod 2, yn lle'r bracet i'r pŵer 4, ni'n gosod u i'r pŵer 4, yn lle 1 o'r x's yma, ni'n gosod hanner du dx, a wedyn mae dx ar y diwedd. A mae 1x sgwar dyn ni. Ond ni'n gwybod bod x sgwar plus 1 yn u, felly mae x sgwar yn mynd i fod yn i bedol minus 1. Felly mae popeth dyn ni wedi amnewid nawr. Ni'n gallu mynd ar hanner tu allan. Ni angen integru u minus 1, lluosi u i'r pŵer 4, yn ôl u. A wedyn ni, yn ymhlyg, ni'n dod i'r dx mewn gyda fe. So dyna pam mae'r du dx a dx. Cofiwch, mae rhai bobl yn canslo'r dx gan bod e ddim yn ffracsiwn, ond gyda reol cadw yn gallech chi fod yn neud yna. Felly ni'n mynd i integru hwn, ond gallwn ni lluosi hwnna mas yn gyntaf. Felly mae u i'r pŵer 5 minus u i'r pŵer 4 gyda ni integru yn ôl u. A u yw'r unedau ar y terfannau. Felly u i'r pŵer 5 yn mynd yn u i'r pŵer 6 dros 6. A u i'r pŵer 4 yn mynd yn u i'r pŵer 5 dros 5. A ni angen neud hwnna rhwng 1 a 2. A wedyn rhannu dy 2. Hanner. Rhannu dy 2. Felly, gosod y terfan sydd ar y top gynta. Nhw'n gw'n gweud yr un ucha, achos does dim rhaid fe fod yr un ucha. Felly, y terfan sydd ar y top yn gynta. Felly, 2 i'r pŵer 6 yn 84, rannu dy 6 yn 32 dros 3. 2 i'r pŵer 5 yn 32 dros 5, minus, a ni wedi cadw'r hanner tu fas, felly 1 i'r pŵer 6 yn 1 dros 6, a 1 i'r pŵer 5 yn 1 dros 5. Felly mae gyda ni yma, mae 32 dros 3 minus 32 dros 5 yn rhoi i ni ffracsiwn dros 15, a wedyn minus 1 chweched minus 1 pumed, a wedyn mae hwnna i gyd yn dod mas i 43 dros 10. Chi'n naill ai ddod i fe yn eich cyfrifiannell, a wedyn hynny'r i fe, so byddai'n 43 dros 20. Felly naill ai wneud bracet ar y tro, a wedyn tynnu nhw neu ar eich cyfrifiannell. Felly mae ateb dyn ni nawr yn 43 dros 20 ar gyfer yr integriad yna rhwng y pwyntiau x yn 0, 1. Defnyddio amnewid sydd wedi cael ei roi i chi nawr, fel welon un o'r rhain yn y fideo blaenorol. Felly defnyddiwch yr amnewid i bedol yn hafel i 4 plus 5 tan x. Bach mwy anodd nawr i anrifo yr mynegiad yma. Felly chi'n gweld bod y 4 plus 5 tan x o dan yr ail isradd. Felly, newid y terfannau, so x yn pi dros 4, 4 plus 5 tan pi dros 4 yn 1, felly 4 plus 5 yn 9. X yn 0, so tan 0 yn 0, felly i bedol yn 4.
Mae u yn hafel i 4 plus tan x, felly mae angen y du dx yn ni, a 4 yn differi i roi 0, tan x yn mynd yn sec sgwar. Felly sec sgwar x lluosi 5 dyn ni fyna. Neu, ni'n gallu gweud bod sec sgwar x yn 1/5 du dx. Nawr, fi wedi sylwi, falle dylech chi fod yn sylwi, bod 1 dros cos x yw sec sgwar x. 1 dros cos yw sec, felly 1 dros cos sgwar yw sec sgwar x. Felly yn lle y sec sgwar x, y cos sgwar x, ni'n mynd i gosod sy'n ar y gwylod, sy'n cyfateb i sec sgwar x, ni'n mynd i osod 1 dros 5 du dx. du dx. Felly, mae'r ail isradd i bedol dyn ni. Mae'r 1 dros cos x yn mynd yn 1/5, ni wedi tynnu ti fas, du dx, a mae'r dx dyn ni tu ôl. Terfynau yn 4 a 9. Felly nawr, ni angen integru ail isradd i bedol yn ôl i u. A mae'n yr un peth a integru u i'r pŵer hanner. Felly i bedol i'r pŵer 3 dros 2 a 2 i'r undeg rannid y 3 dros 2 yn cyfateb i lluosi y 2 dros 3. Gosod yr terfan sy'n ar y top mewn gynta, cymeryd yr ail isradd gynta, felly ail isradd 9 yw 3 cwb yw 27. A mae 3 arall i rannu yma. A wedyn yr 4 mewn, ail isradd 4 yw 2 cwb yw 8. Os oes fraction yn i chi, cymeryd yr isradd gynta. Felly mae gyda ni 18 yma, mae dan gynta, minus 16 dros 3 wedyn, a mae hwnna'n dod allan i fod yn 38 dros 15, fel yr ateb ar gyfer yr integriad gwreiddiol. Integrynau cyffredin i'w edrych am. Yn y llyfr yn fformula, mae gyda ni ffwythiant ar integryn. Felly, byddwch chi'n dod ar draws hwn, felly pan yn gwneud ffracsiynau rannol. Felly, 1 dros wedwn ni 4 plus x sgwar, bydde 1 dros 2 tan minus 1, nid 1 dros tan hwnna, fel chi'n gwybod, yr ongl sy'n tan yn hafel i x dros a. X dros 2 os daw a yn 2. Plus gysonin. Felly mae'n rhoi'r integrin i chi fod i gofio am y cysonin. A un arall sy'n cael ei roi i chi, bydde'n dod lan, yw'r ffwythiant 1 dros ail isradd a sgwar minus x sgwar. A mae'n rhoi i chi'r sain minus 1 x dros a, dim ond bod x yn llai na a. Ni ddim angen rhywbeth yn fwy na a yma. Ni ddim angen, ni methu cael sain minus 1, 1 ta beth.